Halo, Assalamualaikum. Saya akan membuat video dengan judul Musyawarah untuk Mufakat Pelajaran Abadi dari Lahirnya Pancasila. Halo semuanya, nama saya Hendris. Hari ini kita akan membahas sesuatu yang sangat mendasar bagi bangsa kita, yaitu sejarah lahirnya Pancasila. Tahukah kalian bahwa Pancasila bukan sekedar teks tapi buah dari pemikiran mendalam para pendiri bangsa kita di tengah perbedaan yang sangat tajam. Mari kita melihat momen sidang BPUPK dan Panitia 9 pada tahun 1945. Saat itu terjadi perdebatan besar mengenai dasar negara, terutama soal hubungan agama, negara, dan piagam Jakarta. Bayangkan, para pemimpin kita berasal dari latar belakang yang sangat berbeda, tapi mereka duduk bersama untuk mencari titik temu demi satu tujuan, Indonesia merdeka dan bersatu. Dari peristiwa ini kita melihat dengan jelas nilai musyawarah dan mufakat. Para tokoh bangsa menunjukkan kerendahan hati untuk saling mendengarkan dan mengesampingkan ego golongan. Mereka membuktikan bahwa perbedaan pendapat bukanlah pemecah, melainkan kekayaan untuk mencapai keputusan yang sangat bijaksana bagi semua orang. Apa pelajaran untuk kita generasi muda? Di era media sosial sekarang, sering kita sulit menerima perbedaan pendapat. Pelajaran dari sejarah Pancasila adalah solusi terbaik lahirnya dari diskusi, bukan caci maki. Nilai ini sangat relevan untuk menjaga persatuan kita di tengah beragaman saat ini. Mari kita membawa semangat musyawarah ini dalam kehidupan sehari-hari. Saya Hendris, terima kasih sudah menonton.